Khulumkha bayabrok, Computer Tech Update no twi norokno jotono no kha kaham tei hambai yapharo. Phaidi hinkhe tinini o job ni notification salainai, o video ni bisingtwi kok salaino tei jotono saimanlaino hinkhe himdi nailaino o kwtal notification o tamo tamo tong. Naidi puilano vacancy, organization name MBB International Airport theke kaisa job ongkhorkha. Post ni bumung hwnkha khe post name customer support executive, post ni bumung khe customer support executive. Vacancy count khaijakha only duita. Place of posting hwnkha khe Agartala, Tripura no bini posting wngnai. Omo wngkha MBB International Airport chini Tripura ni no kaisa ongkhorjak. Hwnkhe naidi job starting from khe immediate. Job starting o from khaijakha immediate. Hwnkhe arpore naidi o jaga job rwna thangkha hwnkha khe o customer support executive o nwng job rwna thangkha khe bini qualification bwswk nai naidi diploma ba degree in computer science or information technology with CCNA certified khaijaknani nangnai. Hwnkhe nwng rwi manai o jaga computer tei nwng jodi computer science tei jodi nwng graduate khaijak oroba degree pass khaijak khe nwng o jaga rwi manai technology tei. Hwnkhe naidi o jaga experience tam tam nangnai. Experience in maintaining active network, skill in management of layer 3 network, management and configuration of VLAN, management of NMS, ERF software with inactive networking component, maintenance Cisco Elite Relationship 8. Jodi nwng obo bini experience obo tongkha khe nwng rwi manai, obo kwrwi khe nwng rwi manglak. O jaga salary structure approx khaijak, salary saya, attractive salary, oboni khe salary hai phano kaham no wngnai, oro salary saya phano obo chwng kaham khe sai mano. Contact nwng contact information o jaga job rwna thangwi nwng WhatsApp tei contact khaidi, contact information eba nwng wngkor twi phano email twi phano send khai mano, oro email rijak tongo naidi. Aswkno jotono hambai.